Le magasin de blacksmith au Beaver, Nouveau-Brunswick, qui était utilisé par Amos Goodwin après la Deuxième Guerre mondiale. Le blacksmith a fait beaucoup de différentes choses, comme des souliers de cheval, utiles agricoles et des clous. Le blacksmith a fait des différents types de souliers de cheval pour des différents types et grandeurs de chevaux ou le travail de cheval. Les utiles agricoles sont pour que les agriculteurs puissent utiliser autour des fermes plus facilement. Les blacksmiths sont commencé de changer pendant le début du XXe siècle. Au fil du temps, le marteau, l'enclume et les ciseaux ont commencé à être remplacés par des pistolets de soudage, des moulures électriques et d'autres inventions qui rendent utile plus facile et plus efficace à fabriquer. The Hittites created the blacksmiths in the 1500s. The Hittites are an ancient group of Indo-Europeans who formed an empire. Blacksmith shops were originally used for creating horseshoes. One problem that blacksmiths fixed is they gave us tools, weapons, armor, and horseshoes, so our lives were easier. One change the blacksmiths caused was that they gave metal tools to people and continued repairing them and maintaining them. The change started when the blacksmiths began, so the change started in the 1500s. Blacksmiths repeatedly used chisels. They cut the cold metal with short and thick chisels, but hot metal was cut with a thinner and long chisels.